A bailar cumbia sabrosa, celebrando hoy cumpleaños de Bruno, familia Carvajal. Viene el sabor, ¿cómo dice? Dice la historia del Junior. ¿Cómo dice? Escucha la historia del Junior. Viene el sabor. Oye chiquilla, ay no seas así. ¿Cómo dice? Oye chiquilla, no te mandes así. ¿Qué cosa? ¿Cómo es eso que te quieres casar? Ajijo. ¿Cómo es eso que me quieres amarrar? ¿Cómo es eso que le hablaste de mí a tu papá? Viene el sabor. Pregúntale primero si me puede mantener. ¡No! Pregúntale primero si me puede. Para Verónica, hoy en su confirmación. Yo no sé trabajar, solo sé vacilar. ¿Qué cosa? Me gusta enamorar, pero no trabajo. Una historia, ¿eh? Yo no sé trabajar, solo sé vacilar. Me gusta Familia enamorar, pero no trabajo. Castro Carvajal. Para Marco, Antonio y Montserrat Castro, familia Carvajal. Sabroso. Se llama El Chico Vacilón. Dice. Hoy con el festejado Bruno, familia Carvajal. Ay, no seas así. Muchas felicidades. Oye, chiquilla, no te mandes así. ¿Qué cosa? ¿Cómo es eso que te quieres casar? ¿Cómo es eso que me quieres amarrar? ¿Cómo es eso que le hablaste de mí a tu papá? Pregúntale primero si me puede mantener. Sabroso. Pregúntale primero si me puede mantener. Dice. Yo no sé trabajar, solo sé vacilar. Me gusta enamorar, pero Llegó Liz. trabajar. Toda mi gente a través del Facebook Live. Solo sé vacilar, me gusta enamorar, ¿Cómo dice? pero no trabajar. Y la urban se movía Para la Guajira colombiana, y el gato desaparecía. mi canto. Ajijo. La famosa Yesenia a través del Facebook Live. Chulos chipotes. Yo no sé trabajar, solo sé vacilar. Me gusta enamorar, Agoniza. pero no trabajar. Yo no sé trabajar, solo sé vacilar. Me gusta enamorar, pero no trabajar. Yo no sé trabajar, solo sé vacilar. Me gusta enamorar, pero no trabajar. Yo no sé. Qué bonito tema para la bandita de Mogotes. Mi compache Isaac Reyes. Agoniza. Así nada más uno de los temas ricos y sabrosos. Recuerda, estamos festejando una bonita confirmación de Verónica Carvajal Estrada. Enhorabuena. Igual cumpleaños de Bruno Carvajal y Marco Antonio Castro Carvajal, Montserrat Castro Carvajal y próximos cumpleañeros Edgar Castro Carvajal y Martín Carvajal Reyes. Muchas felicidades.